Mate lian 24 a neu 15 thu pen mi tampi in Jerusalem biakinn kilam kik ding, tua sungah gan sisan tawh kithoih kik dingin tua hun ciang biakinn sung siangtho pen munah antikhazih lut dingin Pasian langpanga thu gen ding ci-in gen ven. Jerusalem biakinn kilam kikin gan tawh kithoih mah le uh zong i Topa Jesu um lo a sang lote kithoihna mun pen mun siangtho hi thei nawn ding hiam? Hih Lai Siangtho, hih thu a dong pen, hong dong pen in ah ahih leh Lai Siangtho sim a, tua khit ciangin ah a sim zah khatin Lai Siangtho a ngaihsunsun a lungngaingai mi khat ahih manin ah, thupi ka sa hi. Hih Mate lian 24 a diakdiakin ah a neu 15na mun hong kawk mah bangin ah a Lai Siangtho mun i sim masa ding a, tua khit ciangin ah tawmkhat, a thu genin ah tua khit teh dotna pai kikin a huamin thu nih tawh i dawng ding hi. Mate lian 24 a neu 15na. Kamsangpa Daniel in a lipkhaphuai siatna thu tawh kisai gen khin hi. Tua mipa in biakinnpi a mun siangtho ah a din hun na muh uh ciangin a sim mi in thei ta hen ci. Judah gam sunga om mite mual tungah tai uh hen ci hi. Tua Daniel i genkholh mah bangin siangtho pen munah, siangtho munah, mun siangtho ci ta, mun siangtho ah, antikhazih hong ding ding a, biakpiakna hong pia ding, a lipkhaphuai siatna hong ding, hong om ding a, biakpiakna hong pia ding, tua na zak uh leh, tua na theih uh leh, na om omna panun tai un, ci-in ah hong gen hi. A nuai en suksuak lehang, inn khum zangate tuak nawn kei hen, taisuak uh hen, lo ate inn hong ciah nawn kei hen, taisuak uh hen, a om omna uh pan taisuak uh hen, ci. A hang bulpi in ah gimna, gimna lianpi kipan ahih manin ah, nawhsa taka tai ding cihna ahi hi. Tua hi in hih Lai Siangtho mun, hih tengah dotna om mah bangin ah, hih Lai Siangtho mun pen mi tampi in Jerusalem biakinn kilam kik ding, tua sungah gan sisan tawh kithoih kik dingin, tua hun ciang biakinn sung siangtho pen munah antikhazih lut ding ci. Hih tawh kisai ahi a leh a gen khempeuh a man hi a, ahi zongin a hun et kul ahi hi. Tu laitakin ah biakinnpi om lo hi. Ahi zongin ni khat ni ciang hong om ding a, Thuciam Lui kamsang tampi takte in a gen bek uh hi lo, Thuciam Thak ah zong hong gen hi. Tua ni khat ni ciangin ah, biakinnpi hong om ding a, tua biakinnpi pen antikhazih in ah hong ninsak ding hi cih tua kimu thei hi. Ahi zong tuni ciangciang ahih leh tua biakinnpi om nai lo hi. Tua ciangin ah hih tengah bang kimu thei lai hiam cih leh, gansi tawh kithoih kik ding, tua hun ciang biakinn sung siangtho pen munah antikhazih lut ding, tua biakinn, hong ninsak ding, gansi bel hong tak ding, ahi hang tua biakinn hong ninsak ding ci hi. Pasian langpanga thugen ding ci ven. Jerusalem biakinn kilam kikin gan tawh kithoih mah le zong, i Topa Jesu a um lo a siangtho lo kithoihna mun pen, i Topa Jesu um lo a sang lote kithoihna mun. In tua hun laitakin ah, a diakdiakin ah, Jesu Khazih hong pai khin, a Messiah uh hong pai khin hi ci-a a um lo Judah mi tampi takte in tua munah, biakpiakna hong nei kik ding uh hi. Tanglai a biakpiakna a neih dan mah un ah biakpiakna hong nei kik ding uh hi. Tua hi leh amau Jesu Khazih um ngap lo ahih leh tua mun pen siangtho mun kici thei ding hiam cih dotna ahi hi. Jesu Khazih um lo ahih teh tua mun pen siangtho mun kici thei veve hi. A hang in, tun a hang thu nih gen nuam hang. A nambat khatna ah tua in ah a mun a gen hi. Topa Jesu hong suah ma thamtham in ah zong siangtho pen, siangtho mun, siangtho pen mun ci-a biakbuk ah, tua khit ciangin biakinnpi ah a kikhen khin hi a, tua in ah a munte a kawk hi photphot hi ci. Kha thu ah, mawhmaisakna ngau ahih manin siangtho hi cih hi masa lo a, a mun Judahte sehna, biakbuk a bawl uh teh, a biakinn huang sungah, a biakbuk khat om a, tua biakbuk dei nih in kidei beh lai in ah siangtho mun le siangtho pen mun, Tua mah bangin ah biakinnpi Solomon in a lam teh, tua khit ciangin Zerubbabel makai hong lam kik uh teh, ahi zongin he Zo kumpipa makaihna tawh kilam kik teh ahi zongin biakinnpi a tualpi om a, huangpi om a, tua khit teh a biakinnpi ngiat, a biakinnpi dei nih, deipi nih in ah kikhen a, siangtho mun le siangtho pen mun ahi hi. Tua hi in a min a kilo hi photphot hi. Tua mun a cih ciang Judah khempeuh phial in ah a tel ding uh hi. Aw, tua teng a mun maw, lut phei leng i taklamah, Israel beh 12te a dinga thumna, ahih kei leh tuate phawk nadingin ah, moh, a lum in ci ni in ah silngo sawh loh moh pheng 12 sabuai tungah na kikoih, veilamah khuaimei vak sagih, tawn khat, kung khat tunga ding khuaimei vak sagih na om, taklamah moh teng na om, pai phei suak leh tua siangtho pen mun kidalna kiang lianah biakna tau pi 1 le lang pat le khawng ahi, pi 3 le lang khawng a sang biakna tau khat mei am tawntung tua na om den, tua pen siangtho mun kici ci. Amau a theih luat uh hi a, tua mun teng a kawk ahih manin ah, Topa Jesu a up loh hang a mun pen om ding. Tua hun ciangin biakinnpi kilam kik ding, a mun om ding hi. Tua mun tektek ah Antikhazih in ah, biakinnpi hong ninsak ding a, a tung lamin ah hih pa i Messiah hi inteh ci a, a lamet mahmah uh, a up mahmah uh ahih hang un biakinnpi hong nitsak petpet teh ka laisai, hih pa i Messiah ding hi kei maw kei ci a hong phawk thei ding uh a, tua khit ciangin ah hong taikek ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah Messiah a kineih hang, Jesu Khazih a kineih hang hi lo ahih manin a kamciamnate Daniel a lian 9na sungah, a lian 7na kiciantakin ah hong gen mah bangin ah Daniel a lian 7na sungah, tua ama i kamciamsa teng khempeuh a sa cheuh teng ci mai ni, kithukimna teng uh a vekin ah hong susia ding a, Israel mite hong bawlsia ding hi. Tua khit ciang bawlsiatna, gimna lianpi hong om ding a, tua zawh a sawt lo in ah, Topa Jesu van pan hong kum ding a, Jerusalem ah hong mangsuk ding hi. Tua hi in a mun a gen hi. A nihna ah tua hun pen Israel te in ah biakinnpi a lam kik khit uh hi. Tua ahih manin tulai-a i biakinnte cih bang tawh teh theih ding, ahih kei leh genkak theih ding zong hi lo a, thu um mite siangtho, Pasian muhna siangtho, thu um mite bek siangtho ahih manin ah a dangte siangtho lo hi cih tawh zong meh theih ding hi tuan lo hi. A mun a gen hi. Tua hunte biakinnpi hong om kik ding hi. Tua biakinnpi a siangtho mun a kicih nading hi cih tua, kiphawksak nuam hang. In, thu um mite i hi a leh, pawlkhatte in bang tua ma in ah, Topa in ah hong la to ding, vantungah meilakah Topa dawn to ding ci hi. Pawlkhatte in ah bel tua khit ciangin ah, Topa in ah hong la ding, en dawn to ding, meilakah dawn to ding, ahih kei leh dawn to ding, kileh pah ding a ci zong om in, muhna tuamtuam om ci ni. Bangbang hi leh thu um mite tua ma in hong kila to ahi zong, tua khit teng kila ding ahi zongin ah Topa in a tawntungin hong ompih a, Topa in hong ompih bek hi loin ei ngiat a siangtho kawk a bang lo ding nisimin ah hong siam, hong zun, hong puah ni lo hi cih Lai Siangtho tungtawnin ah i theih ahi hi. Ei a dingin ahih leh a mun a thupi lo a, Kha Siangtho tenna hih biakinnpi a siangtho hi. Tua hi in hih biakinnpi kawk a bang lo dingin Topa in hong puah hi a, ni khat ni ciangin ah Pa Pasian mai-ah kawk a bang lo in ah hong tun ding hi. Ahi zong hih Lai Siangtho i gen ahih leh biakinnpi ngiat a gen hi a, siangtho mun a cih uh tua mun teng a kawk hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.